txhua thiab peb cov uas Vajtswv hauj lwm hauv pawg ntseeg. Ces peb cov uas tuaj zwm hauv no ho coob, peb cov xib hwb tuaj zwm hauv no peb sawv saib peb ho coob thiab, sawv ntsuas saib. Nej li ntawd ces nej sawv. Ces peb cov yog xib fwb tuaj zwm tag kis no na, nej sawv los pem no thiab yom, sawv los rab pem no. Peb cov yog xib fwb na, tuaj zwm na, nej sawv kiag pem no, sawv kiag pem no. Sawv no, sawv no. Mời quý mục sư truyền đạo, mục sư trước và tới dự hôm nay thì sawv tag nrho tias, có nghĩa là mình dàn hết, mình dàn hết, dàn hết, dàn hết. Nej sawv kiag ib kab no. Yog nej yuav tsis ho koj lub no mas sib hom sib cia tsav pem toj, nej kom ntses hauv plawv no, nej tau tso, tsav tim, lawv tias yuav sawv li ko ces yuav sawv li ko ntses hauv lub. Ua ntej no lub ces peb yuav, ua ntej no ces mời mục sư Bay. Nyob zoo peb cov ntseeg, nyob zoo pawg ntseeg thiab xib fwb Tsaib Suav yog xib fwb saib pawg ntseeg uas hauv plawv no, Vajtswv tsaug uas tau sawv cev hauv khoom hauv sawv cev rooj xeev thiab, ces lub sij hawm no ua tsaug cai los cov kev ua Vajtswv hauj lwm rau lub rooj fi tuam tsev no uas kuv kuj muab peb los mus mloog peb cov thawj coj Vajtswv hauj lwm hauv pawg ntseeg no thiab sib tsawg suav saib hais txog lub tuam tsev no ces nws ho hais rau peb lo lus rau qhov raws li txoj ca peb muaj ntaub ntawv no mas nej yuav nyeem ntaub ntawv rau hais tias qhov loj qhov dav qhov siab ntawm lub tuam tsev no thiab tau tswv ua ntaub ntawv uas sum nraum hauv na yom, sum pes tsawg thiab kỷ niệm xab pes tsawg na, nej yuav nyeem cov ko tag nrho no, peb mam li muab cob los rau kuv no mas kuv mam thov Vajtswv na. Tab sis peb ho tsis tau muaj cov ko lub no ces nej tau xib hwb sawv cev pawg ntseeg no ces nej hais saib lub tuam tsev no dav loj ntev li cas siab li cas. Kuv ntseeg tias nej tham li ko no ces rau tab meeg peb rooj xeev sawv cev hauv thiab peb rooj xeev rau pas los tshaib thiab peb pawg ntseeg. Peb tias tej no yog tej yam uas haum Vajtswv siab ces Vajtswv yuav txais, peb mam thov Vajtswv fwv tus Tswv. Kuv yog xib hwb sawv cev ntawm pawg ntseeg. Kuv zoo sab muab lub tuam tsev coj lus fij pub rau Vajtswv. Lub tuam tsev ntawm kws tam sim no peb nyob mas nws ntev 22 tsoom, 22 tsoom. Nws dlav 10 tsoom hab nws sab 48 mej vuag, yog teev raws li kws ib tsoom ib tsoom ntsuag ncig leej. Hauv lub tsev no ces yog muaj 220 tsoom. member, peb cov thawj coj tag nrho peb pab tsav xwm ntawm pawg ntseeg, hab peb cov tswv cuab txaus sab muaj fij Vaajtswv hab ua Vaajtswv tug. Yog ua Vaajtswv tsaug, ntseeg hais tias qhov uas nej zoo siab muab fij pub rau Vaajtswv ua cas es Vaajtswv los sis lub tuam tsev pe hawm Vaajtswv no ces yuav haum Vaajtswv tej siab. Sawv cev ntawm cov ua Vaajtswv hauj lwm hauv koom haum, peb cov sawv cev hauv seev, peb rooj hwm nyeb, zoo siab ua Vaajtswv tsaug. Raws li ntawd kuj ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus uas peb pawg ntseeg ua hauj lwm no, peb ua tiav lub tuam tsev no, peb cov ntseeg tus muaj coob muaj tsawg, muaj ntau, tus fij tsawg fij ntau, sawv daws muaj lub siab dawb paug, sawv daws hlub Vaajtswv, peb tib tuaj, Hmoob hais tuaj npoog tuaj pab, tuaj siv tej dag tej zog, tuaj pub rau Vaajtswv, peb thiaj ua tiav lub tuam tsev zoo kawg nkaus thiab tiav los li no. Thov qhuas Vaajtswv thiab ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv khaws peb tej qe zog. Lub sij hawm no peb nyob hauv ua ke, sawv cev, koom haum sawv cev cov ua Vaajtswv hauj lwm, peb muaj lub tuam tsev, peb pawg ntseeg hauv no fij pub rau Vaajtswv. Peb koom siab, Vaajtswv yog me nyuam peb tus Vaajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Vaajtswv yog peb tus Tswv uas yog Vaj peb leeg. Thov qhuas thiab tshawb nqa koj lub koob lub npe, koj yog peb tus Vaajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas muaj kev hlub, tus uas tsim ntuj tsim teb, tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Koj yog tus uas loj kawg nkaus. Ntuj, lub ntuj los tsis txaus koj nyob, ntiaj teb los tsis txaus koj nyob, tab sis dhau los ntawm koj txoj kev hlub, es koj hlub peb pawg ntseeg hauv ntawm no kawg nkaus, koj pub rau pawg ntseeg hlub koj, lawv fij lub tuam tsev, qhov dav thiab qhov siab qhov ntev yog 200 tau tshim ntawm no pub rau koj, es tseem yog lub ntuj lub ntiaj teb no tsis txaus koj nyob. Peb lub tsev uas peb muab fij pub rau koj no me kawg nkaus, yeej tsis txaus koj nyob, tab sis thov koj hlub thiab los ntawm koj txoj kev hlub koj nco txog peb, koj tig saib peb lub tsev pe hawm no, nyob peb lub tsev pe hawm no, peb ua koj tsaug. Koj hlub peb kawg nkaus, sawv daws thiaj li tuaj npaj cuab yeej cuab tam, npaj txhua yam uas koj tsim muaj lub ntiaj teb no fij pub rau koj, los ua koj tej tug, los ua qhov chaw pe hawm thiab teev tiam koj, los ua qhov chaw tuaj kawm koj txoj lus, los ua qhov chaw qhia koj txoj moo zoo, los ua qhov chaw ua tej kab lig kev cai raws li peb txoj kev ntseeg uas peb teev tiam koj. Es thov qhuas thiab tshawb nqa koj, thov koj foom koob hmoov thiab koj pab rau txhua yam uas cov ntseeg koj tshwj xeeb yog cov thawj coj, cov xib fwb tswj pawg ntseeg ntawm thaj chaw no, kom txhua yam lawv los ua raws li tej hauj lwm uas koj cob rau lawv, li qhov chaw teev tiam koj, qhov chaw pe hawm koj, qhov chaw tuaj kawm koj tej lus, qhov chaw hu koj qhuas thiab tshawb nqa koj, qhov chaw tuaj ua koj tej kab lig kev cai no yuav ua koj tau ntsej muag thiab yuav haum koj dej siab. Vajtswv yuav thov qhuas thiab ua koj tsaug. Tej no yog koj li, peb rov qab muab rau koj. Tej no yog koj li, peb hwm koj, peb muab fij pub dawb rau koj. Thov koj nco txog, thov koj suav tej no tseem ceeb, thov koj saib, thov koj nyob, kom thaum peb los teev tiam koj, peb ua hauj lwm hauv lub tuam tsev no, yuav ua tom koj lub luag hauj lwm, yuav pom koj lub hwj chim, yuav pom koj txoj kev hlub, yuav pom koj txoj kev cawm dim, yuav ntws koj txoj kev hlub mus rau txhua leej txhua tus. Vajtswv, yuav thov qhuas thiab ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd, Vajtswv uas yog Vaj peb leeg, yuav taij thov koj tig saib lub tuam tsev no. Thaum peb muaj kab mob kev nkeeg, peb muaj teeb meem, thaum cov ntseeg muaj kev tsis sib haum xeeb tuaj rau lub tuam tsev no, mas thov koj pab koj lub hwj chim nyob hauv no, yuav rhuav tshem tej no, kom tej kab mob kev nkeeg yuav zoo, kom tej kev tsis sib haum xeeb yuav yaj sam thiab kom tej kev tsis sib haum xeeb muaj koj txoj kev hlub khi peb kom peb yuav sib haum xeeb tuaj. Tus Tswv, yuav thov qhuas thiab ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd, Vajtswv, thaum cov uas tsis tau los ntseeg koj, cov uas nyuam qhuav los ntseeg tshiab, cov kev txij nkawm tshiab uas tuaj ua kev cai hauv lub tuam tsev no, thov koj nco txog thiab es koj foom koob hmoov kom lawv yuav pom koj txoj kev hlub, pom koj txoj kev cawm dim, yuav qhia koj txoj kev hlub hauv tuam tsev no rau tau tshuaj leej tshuaj tub, kom lawv ua koj lub neej koj tau ntsej muag thiab tus Tswv, me nyuam thov qhuas thiab ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd Vajtswv, thaum cov neeg ua kev mus dhau, lawv los so lub tuam tsev no, thov koj pub koj txoj kev hlub, koj pub koj txoj kev cawm dim, koj txoj kev hlub dhau los ntawm cov xib fwb cov thawj coj ntawm thaj chaw no, yuav ua rau cov neeg thuam kev yuav pom koj txoj kev hlub, pom koj txoj kev cawm dim, pom txoj kev tab ncuab thiab pab rau sawv daws thiab tus Tswv, yuav thov qhuas thiab ua koj tsaug. Tsis tas ntawd tshwj xeeb hauv lub tuam tsev no koj foom koob hmoov tshwj xeeb rau xib fwb Txawj Suav rau pab thawj coj hauv pawg ntseeg kom lawv muaj koj txoj kev hlub, lawv hnav koj txoj kev cawm dim, lawv muaj koj txoj kev lub hwj chim ntawm koj, tej lus uas lawv hais, tej lus uas lawv muab koj tej lus los qhuab qhia, lawv muab koj txoj lus los cob qhia, los qhia rau ntseeg uas yuav muaj kuab thiab yuav pab rau peb cov ntseeg kom paub koj nyob ze ntawm koj thiab txawj ntseeg koj, hwm koj ua lub neej koj tau ntsej muag. Tus Tswv, me nyuam thov qhuas thiab ua koj tsaug kom dhau tej hauj lwm uas cov thawj coj cov xib fwb hauv pawg ntseeg no ua, yuav ua tom koj lub tshwj chim thiab coob leej ntau tus yuav hnov koj lub koob lub npe hauv peb pawg ntseeg no, tsis yog ntawm cheeb tsam no, hauv peb hwm no, hauv peb xeev no, mus rau hauv koom haum, mus rau ntiaj teb no, es pom koj txoj kev hlub thiab pom koj yog peb tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus hlub peb kawg nkaus. Peb muab peb nplooj siab dawb paug thiab peb muab tej cuab yeej cuab tam uas koj tsim no, yog koj tug no, peb rov qab muab npaj tuaj fij rau koj, tuaj pub ua koj lub luag hauj lwm thiab qhia koj txoj kev hlub. Vajtswv, yuav thov qhuas thiab tshawb fawb koj, thov teb peb tej lus thov lub sij hawm no. Tshwj xeeb thov koj foom koob hmoov rau peb. Vajtswv, yuav thov qhuas thiab ua koj tsaug. Ua koj tsaug lub sij hawm no me nyuam thiaj muab lub tuam tsev no, cov thawj coj cov xib fwb ua hauj lwm hauv lub tuam tsev no, lub tuam tsev no qhov dav, qhov siab, qhov ntev, fij rau ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig koj lub npe thov. Amees. Ua Vajtswv tsaug.